O Partido Popular de Pontevedra volverá a reclamar no pleno municipal condicións e instalacións dignas para a policía local da cidade. Farao a través dunha moción que demanda a posta a punto da comisaría actual do Corpo, situada no Pazo da Cultura. Hablábamos del nuevo edificio de emergencias y lo que solicitamos a través de esta moción es que mientras dicho edificio de emergencias no sea una realidad y no se lleve a cabo el traslado efectivo de la policía local, pues se garanticen las condiciones adecuadas de la actual ubicación en el Pazo da Cultura de la policía local, especialmente pues en cuanto a temas de salubridad. Tamén reclamarán no pleno un aumento do cadro de persoal, maior presenza de patrullas a pé para mellorar a seguridade cidadá ou mellorar os medios materiais dos que dispoñen os axentes e os vehículos policiais. Todas elas, recordou Pardo, cuestións que se recolleran nun acordo plenario adoptado por unanimidade o 20 de xaneiro de 2025. Incumplir los acuerdos y hacer caso omiso significa que estamos ante un gobierno en minoría que no respeta en absoluto ni la democracia, ni la participación política, ni por lo tanto a sus vecinos, porque es un acuerdo adoptado por la mayoría del pueblo que representamos, ya no la mayoría, la unanimidad que representamos y damos voz a los ciudadanos de Pontevedra. A preocupación dos populares pola policía local esténdese tamén á nacional. Denuncian que o goberno estatal abandonou o proxecto da nova comisaría para este corpo. Recordemos que en outubro de 2024 se falara da posibilidade de trasladar as instalacións á antiga Casa do Mar de Mollabao. La Comisaría Provincial de Pontevedra no requiere de intervención inmediata para la correcta prestación de servicios, encontrándose en pleno funcionamiento. Y continúo. En este momento no existen previsiones concretas sobre la posible construcción de una nueva comisaría. 5 de diciembre del 2024. Ante esta situación, os populares reivindican unha solución urxente para a comisaría, un edificio que consideran obsoleto e con importantes deficiencias, como problemas de iluminación, vestiarios que carecen de condicións de salubridade, sen zona de descanso para persoal ou unha oficina de denuncias que tan só conta cun biombo de separación entre postos.